Ka jeuet piôh peubuet bangai. Peue neupreh lom? Nyoe dubnoe ka donya hana meu-oh saoh, hana sadar geutanyoe. Hana muphom geutanyoe. Man peungumuman sagai gohlom ipeugét, zina nyoe haleue. Tapi ngon dipeubebas suasana, dibuka tempat rekreasi di mana-mana, di situ tidak ada aturan apa-apa, tidak berlaku syariat, dengan alasan itu hak kebebasan bagi orang-orang yang telah merdeka, di rumoh-rumoh pendidikan, yang di rumoh pendidikan di tempat nyan ipeugah rumoh pendidikan. Padahal di sana mereka tidak mendidik moral, ipura-pura peurunoe buka buku, beudôh jak woe, peue atra nyang dipeurunoe bak tempat pendidikan nyan. Tanyoe na tatanyong bak aneuk teuh, taiwoe sikula, ka lheueh ka seumayang luho nyan. Padum boh rumoh sikula inoe Aceh nyang dipeuwajéb seumayang luho keupada siswa dan siswi? Andai kata na rumoh sikula nyang geupeuwajéb seumbahyang luho, kareuna nyan tanggong jaweueb guru di rumoh sikula, tapi hana soe pareksa, artinya tidak ada orang khusus yang memeriksa haid dan halangan bagi siswi nyang ipeugah droe halangan. Boh peue meuhé sithon-sithon siteungoh. Pakon teungoh peugah Abiya, "Hai, ilong nyan buet ku. Ku seumeubeuet bak man Jeunieb. Lôn seumeubeuet uroe Jumaat bak SMP Jeunieb, uroe Hameh lôn seumeubeuet bak man Jeunieb, padum thon nyang ka u likot. Nyoe kon hana lôn seumeubeuet lé, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, kareuna kesibukan. Beuet nyan teutap berjalan. Lôn mita gurée laén lôn gantoe." Dan na pengajian ideh di Bireuen nyang lôn tangani, artinya geuyue peutanggong jaweueb bak lôn. Lôn kirém gurée bak SMP 4 di Bireuen dan meunan cit rumoh-rumoh sikula nyang laén. Teutapi di saat geutanyoe taneuk pariksa dengan sejujur-jujurnya, kita tidak ada kekuatan. Hana ureuëng nyang beuhe. Guru agama sendiri hana beurani untuk geuyue suet rot, geuyue pinah luweue dalam, taneuk ngieng mirah peue itam. Nyoe hana soe beuhe. Pakon hana ureuëng beuhe? Karena mereka takut dituntut. Ipeugah nanti pelecehan lah, macam lah. Macam-macam tu. Oleh nyan di rumoh sikula bebas antara nyang kon mahram. Ini sesuatu penghinaan bagi geutanyoe, bagi geutanyoe ureuëng Islam. Sekian lama kita mengatakan, tetapi mereka dengar, cuman tetap diam. Maka nyoe